Wo sitt dat egentlich so mit de hele Verwandtschup un Bekanntschup? Wo nömen wi nu denn wat? Moder, Vader, Oma, Opa, Süster, Bröer, Dochter, Söhn oder ok Jung, Oolske. Seggen enigen, klingt aver neet so mooi. Mien Fro. Keerl, klingt ok neet so mooi. Mien Mann. Un denn geiht dat wieder mit Unkel, Tant, Cousine, Vedder un so wieder. Tja, un de Bekanntschup, ja, dat sünd de Bekennten. Oder manchmal sünd 't ok Frünnen, ne? Kummt ja immer so drup an, wer sük as wat outen deit, ne? Also, in disse Sinn, hebbt en moien Avend, wa?